Perpulungen, asa bancina mari ras kita kerina tedis sibenaken kebaktinta. Kebaktin Minggu Trinitatis enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus Tuhanta, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Kejuah-juahen jadi sikerajangen kalak si ngerembakken dirina ras Dibata, bage pe si njaga kinirsadanna ras Dibata. Kekelengen ras kemulian Dibata si nemani kegeluhenndu genduari nari seh rasa lalap. Amin. Invokasionta, bali ras terang si ersinalsal man bangsa si deban, gelah reh ndahi Kam, e me terang si mbereken kemulian man bangsaNdu Israel. Lukas 2 ayatna 32. Mari sialoi katenda sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta nomor 196, ayatna si pemena, si peduaken, ras si peempatken. Pujilah Dibata Bapa. Perpulungen, enggo banci kam kundul. Mari sidengkehken sada puji-pujin man Tuhan, persembahen i bas keluarga diaken Bapa Marsal Bangun nari, Turah La Erbuah. Bujur ninta man Tuhan arah ende-enden puji-pujin si enggo ipersembahken kekelengenta. Terpuji gelar Tuhan. Genduari seh me paksana kita kumpak ogen si pemena, ibuat i bas kitab Yohanes, Yohanes 1 ayat 29 seh ku bas ayatna pe-34-ken. Yohanes 1 ayat 29 seh 34, nina bagenda kata Dibata. Pepagina iidah Yohanes reh Yesus ndahi ia. E maka nina Yohanes, "Dehenlah, enda me Anak Biri-biri Dibata si ngangkut dosa doni enda. Kerna Ia me katangku asum ningku, pudin Ia reh asa aku, tapi belinen Ia asang aku. Sebab ope denga aku tubuh pe Ia enggo lit. Aku pe nai labo kutandai Ia, tapi guna mpetandaken Ia man kalak Israel, reh aku mperidiken alu lau." Tole nina Yohanes, "Aku pe nai labo kueteh ise Ia, tapi Dibata si nuruh aku mperidiken alu lau, ngataken man bangku nina, 'Adi idahndu pagi Kesah Si Badia nusur, janah ringan i bas sekalak manusia, Ia me si mperidiken alu Kesah Si Badia.' Enggo kuidah Kesah Si Badia e nusur i Surga nari, bagi nderpati janah ringan i bas Ia. Kukataken man bandu maka Ia kap Anak Dibata." Seh i jenda me sehna kerna kata Dibata, ketuahen kalak si mbegiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Sope denga si dengkehken kata Dibata, mari dage ras-ras kita ertoto. Ertoto kita. Dame si rehna i bas Kam nari, o Bapa, e gelah dage si ngkuasai pusuh ukur kami kerina anak-anakNdu, terlebih i bas rumah kami sekalak-sekalak nari. Kami enggo siap ndengkehken kerna kataNdu. Jenari pake pe kami kemahenNdu, gelah radu ras kami i jenda erlajar kerna kataNdu. Ajari Kam kami, gelah ngasup kami nehken kai sura-suraNdu i bas minggu enda, sebab Tuhan kami Yesus reh kami nembah mungkuk ku adep-adepenNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas Minggu Trinitatis enda e me kap Kitab Kejadian 1 ayat 26 seh 31. Kitab Kejadian 1 ayat 26 seh 31. Nina bagenda, Nina Dibata, "Genduari sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta, si menam seri ras kita, gelah ikuasaina kerina nurung perik-perik bage pe kerina asuh-asuhen ras rubia-rubia si meliar, subuk si galang ras si kitik." E maka ijadiken Dibata manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu ijadikenna. Ipasu-pasu Dibata manusia ndai, nina, "Ertuahlah kam jadi nterem, demi dingen taluken doni enda. Kuasai kerina nurung perik-perik i awang-awang, bage pe kerina rubia-rubia i daraten. Kubereken man panganndu kasa kai sinuan-sinuan si erbuah i babo doni enda, ras kerina batang kayu si erbuah si lit sinuanna i bas buahna. Tapi man kerina rubia-rubia i daraten ras man perik-perik i awang-awang, Kubereken dukut-dukut si meratah ras sinuan-sinuan si erbulung man panganna." E maka jadi me bage. Kenca bage, itatap Dibata, janah idahna maka kerina si enggo ijadikenNa tuhu-tuhu mehuli. E maka ben wari, jenari siang ka, e me kap wari si peenemken. Seh i jenda me sehna kerna Kata Dibata. Salom ras mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhanta Yesus Kristus. I bas Minggu Trinitatis enda, ibabai kita kumpak temanta, tinepa Dibata tuhu-tuhu mehuli. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, teks ntah pe bahanta minggu enda e me ibuat i bas Kitab Kejadin nari. Ja, Kitab Kejadin enda sada kitab si man kami sendiri enda sada hal si tuhu-tuhu sangat membangun motivasi, mereken inspirasi, janah banci mereken semangat man banta i bas kita e me ndalani kegeluhenta, terutama i bas paksa si genduari enda. Engkai maka bage ning kami? Sebab banci siidah i jenda e me kap, ja arah Kitab Kejadin enda ituriken, isaksiken man banta ise kin si tuhuna Dibata si nisembah, si nipuji kita e. Janah ise kin kita selaku manusia? Kai kin tujun Dibata guna nepa kita selaku tinepana e me kap si mehergana? E banci siidah arah kesaksin Kitab Kejadin si sekaligus e me kap menjadi e me bahan renungenta minggu enda. Jadi telu poin si banci i jenda e me kap ras-ras kita ngerenungkenca. Si pertama e me kap, uga kita banci niksiki i jenda kerna ise kin Dibata si nisembah, si nipuji kita e. Si peduaken e me kap, ise kin kita manusia? E me kap kita sebagai manusia, makhluk tinepa Dibata si sue ras gambarNa, si mulia, si meganjang. Janah si peteluken e me kap, uga kita ngidah e me kap kerna tugas ras panggilenta si isuruh Dibata man kita manusia i tengah-tengah doni si mehuli si itepaNa ndube. Enda me ras-ras kita i jenda ngerenungkenca. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, si pertama e me kap nina ndai e me Dibata e me kap si niakui, si niimani kita, ras si nisembah kita. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, tangkas kal isaksiken i bas Kitab Kejadin enda uga e me kap itampilken i jenda sosok kerna Dibata si nisembah, si nipuji oleh bangsa Israel e. Uga e me kerna eksistensi ntah pe keberadanna. Maka ia enggo lit nai-nai nari, ope denga lit, si nasa lit ia enggo lit. Janah khusus i bas minggu enda e me kap Minggu Trinitatis enda, i jenda me banci siidah tole kerna kuasa Dibata e. E me kap Dibata si telu sada. Amin gia secara harapiah, maka labo lit ikataken kal alu tangkas ras jelas istilah enda i bas pustakanta. Tapi secara iman, maka kai si nikataken Dibata si telu sada enda, jelas kal enda icidahken i bas Pustaka Si Badia, ras uga kita mengakui keberadanna e, sekaligus pe ndai siidah kita i bas teksta enda ndai. I bas mengawali ndai kata Dibata si oge kita ndai, i je jelas ayat 26 ikatakenna, nina Dibata, "Genduari sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta. Baiklah kita menjadikan manusia sesuai dengan gambar dan rupa kita." Ya, kata kita i jenda jelas menunjukken e me kap kesatuan Allah dalam tiga pribadi yang tak dapat terpisahkan antara Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Ya. Amin gia mungkin lit kang enda tafsiren-tafsiren si ngatakenca istilah kata kita i jenda e me kap nuduhken sada sidang majelis atau dewan Allah. Si ja ia nina pulung ras malekat-malekat lako erdiskusi, lako atena menciptaken si nasa lit i doni enda. Tapi enda situhuna labo siakui kita. Sebab adi bage, ya tentu kuga kita manusia, e pe enggo termasuk kari e me menyerupai gambar malaikat. Lang. Tapi si jelas i jenda e me kap, maka Dibata si telu sada e me kap si enggo lit nai-nai nari nina ndai i jenda, Enda sada hal si tuhu-tuhu memang e me kap Dibata. Ya, si ndai enggo ikataken kami ndai, Ia e me kap Allah Bapa, Allah Anak, ras Roh Kudus. Labo ikut i je malekat i bas nepa doni enda ras kerina isina. Ndai pe enggo ikataken i bas pengogenta kitab Yohanes. Maka kesaksin Yohanes ngatakenca, maka nina, "Ia enggo lit, ope denga aku lit, Ia enggo lit. Bahkan ope denga doni enda, Ia enggo lit." Janah alu enda ngatakenca sekali nari, maka Dibata labo melibatken malekatNa i bas nepa doni enda ras manusia. Janah Dibata si telu sada ndai enggo lit ras berkarya, sada kesatuen si utuh ras e me kap si berrelasi erkomunikasi, e me kap saja ngenca i bas cara berada ras karyana si berbeda. Ise Dibata si telu sada e? E me kap Dibata si njadiken. Istilah i jenda si kataken e me kap mencipta ndai ipakena e me kap bara. Ya. Sada istilah si hanya enda e me milik Tuhan, milik Dibata. Ya. Maka Allah adalah yang membuat segala sesuatu dari yang tidak ada, creatio ex nihilo. Ia menjadikan dari yang kosong jadi terisi, dari yang gelap jadi terang, dari yang belum berbentuk menjadi berbentuk, dari yang tidak teratur menjadi teratur. Janah arah enda me atenta ras-ras kita minggu enda, maka ning kami ndai, kitab enda sada kitab si mereken inspirasi ras motivasi man banta. Perlu si imani, e me kap kuasa-kuasa Dibata bagi si enggo ikataken kami ndai. Seh i ja nge enda si jadi perenungen ntah pe penungkunen man banta, seh i ja nge enda kita mengimani e me kap kuasa Dibata si hebat ndai. Ia e me Dibata si erkuasa, si i bas pendahinNa ngasup Ia bagi kataken kami ndai i jenda, e me kap si gelap ibahanNa jadi terang, si la ratur ibahanNa jadi ratur, si la lit e me ibahanNa jadi lit, si kosong jadi terisi. Seh i ja kita enda e me kap mengalami ras mengimani kuasa Dibata si bage rupana. Gelah alu bage, la hanya kita ngenca rusur i bas pengakun kinitekenta si rusur belasken kita tep-tep ibadah. Aku tek man Dibata Bapa ninta, tapi mentas saja tanpa makna ras karya iman i bas kita. Seharusna ketika kita mengucapkenca e, e menimbulken iman, kiniteken, pengarapen, ras kasih man banta kita selaku anak-anak Tuhan. Ya. Dibata e, e me kap Dibata si nepa ningen e, Ia Dibata si hebat ningen e, Ia Dibata si menjadiken ningen e, Ia Dibata si memulihken ras si mengatur ningen e. Tentu e kam Dibata si banci menata geluhta enda jadi sikap. Bicara gua gia sekali terpurukna kita, bicara gua gia sekali keadanta, bicara gua gia sekali genduari kacau balona kegeluhen enda, ekonomi ras si debanna, keadaan keluarganta ras si debanna, banci jadi sikap, banci jadi terang. Iulih-ulihi kami enda, gelah enda masuk ras mengakar man banta, janah perlu kal tuhu-tuhu si imani kita i bas paksa si genduari enda. Allah adalah Allah yang kreator, ya, yang menyebabkan, ya, si erbahanca jadi, bahkan ikataken bas penutup ogenta ndai pe mehuli kerinana, sangat baik. Ya, enda perlu, apalagi dalam rangka memasuki kehidupan new normal life si kentisik nari. Harus sipahami ras siteki kita, ya. Maka labo hanya new normal life ningen e dalam pengertin e me kap, ya, enda mentas-mentas saja, lang. Ya. Adi sinen pe istilah e me kap, sinaturangta gereja Advent lit kang enda, new start. Ya. Kai e, e me, ya, uga gelahna kita sehat, new start ndai lit kepanjangenna, ya, nutrition, exercise, water, ya, science, temperament. Si terakhir ate kami, si kataken kami, e me kap, start, si terakhirna kata T, Ya, si ertina i je e me kap gelah kita enda trust, percaya. Berarti e mbabai gelah kita banci sehat, gelah banci kita sikap, tetap e me kap si pertama si lakoken kita, kita tek man Dibata. Ya, kita percaya. Enda me genduari enda, lewat kitab Kejadin enda, ibabai kita, gelah kita tek, yakin, ras percaya kita bahwa kehidupan ini akan menjadi lebih baik, ras lebih baik i bas wari-wari si reh enda. I bas bahasa aslina nina tov meod, sangat baik. Harus si amini, ya, menjadi berubah ke arah yang lebih positif, tentuna. Engkai maka banci bage? Erkiteken kuasa Dibata. Erdahin ia. Berkarya ia. Nai-nai nari, seh asa genduari, ia terus erdahin. Janah tole pe tentuna igambarken i bas kitab Kejadin ndai, iakap kami ka sada hal si luar biasa i je, uga Dibata si erdahin ndai ka pe penggambaren kitab Kejadin. Allah itu bukan bertakhta di dalam singgasananya, di istananya, dia duduk di sana, tidak. Tapi Allah bekerja menciptakan dunia ini. Dia bahkan digambarkan kitab Kejadin Allah itu, Allah itu adalah sedang berkebun. Dia itu memegang tanah. Bayangkan bagaimana Allah memegang tanah. Bahkan ketika menciptakan manusia, Adam, yang memang terbuat dari tanah, tangan Allah kotor. Ini kan juga pesan bagi kita saat ini, bagaimana supaya kekreativitasan Allah itu juga ada pada kita saat ini. Banyak orang juga yang berkebun di rumahnya atau menanam sayur-sayuran dan lain sebagainya. Itu adalah hal-hal yang kreativitas, dan itu sebenarnya penggambaran sebagaimana juga Allah dulu juga berkarya dan Dia juga bekerja. Bahkan Allah yang ditampilkan adalah seperti sosok seorang tukang kebun, ya. Ini yang perlu kita teladan. Yang kedua, yang perlu kita renungkan adalah arti kita sebagai manusia yang diciptakan sebagai segambar dan serupa dengan Allah. Apa maksudnya ini, saudara-saudara? Bahwa ini jelas-jelas menantang apa yang dikatakan bahwa teori yang mengatakan manusia ini adalah yang diciptakan menurut teori evolusi. Tentu ini jelas melalui kitab Kejadian ini kita menolaknya. Ya, bahwa kita ini adalah diciptakan oleh Tuhan. Ya, bukan dari, ya, apa namanya, kera dan lain sebagainya, ya, yang berevolusi. Tidak. Tapi dikatakan tadi, baiklah kita menciptakan sesuai dengan gambar dan rupa kita. Kita tahu bahwa tradisi di timur itu biasanya, ya, dalam kantor-kantor, terutama pemerintahan, ya, memang itu dipasang seperti kita juga ada gambar yang, ya, seperti presiden kita, wakil presiden kita, yang menyatakan bahwa itu ada pesan dia yang berkuasa, dia yang memerintah, yang dihormati. Ya, pesannya juga seperti itu. Ya, bahwa kita ini adalah manusia yang berkuasa, manusia yang berharga, manusia yang terhormat, manusia yang mulia. Ini yang mau dikatakan di sini. Jadi, apa maksud daripada gambar dan rupa Allah di sini? Yang pertama yang bisa kami katakan pada kita adalah bahwa kita ini adalah istimewa. Kita ini adalah berharga. Walaupun kita manusia diciptakan adalah pada bagian yang terakhir, biasanya kalau yang menurut dunia ini yang terakhir itu, itulah yang terkecil, itu kurang dihargai. Tapi Alkitab justru sebaliknya, justru yang terakhir itu adalah yang paling berharga. Jadi manusia itu adalah yang paling berharga. Ya. Manusia itu adalah yang mempunyai kelebihan. Dan inilah yang mau kita renungkan pada minggu ini, bagaimana kita melihat kelebihan-kelebihan manusia yang perlu kita kembangkan sehingga kita termotivasi sebagaimana tadi kami katakan tadi. Dikatakan bahwa Allah menciptakan kita serupa dan segambar dengan Tuhan. Bagaimana kita diajak di sini untuk membangun kesadaran diri, membangun kesadaran siapakah kita sebenarnya di hadapan Tuhan. Ya, bandingkan dengan dalam bukunya Anton de Mello, Burung yang Berkicau. Dikatakan di sana ada seorang yang mendapatkan telur, lalu dia menetaskan, kebetulan ayamnya sedang mengeram, dan akhirnya telur itu menetas, tapi rupanya telur itu adalah telur burung rajawali. Lalu burung rajawali itu dia hidup bersama dengan anak-anak ayam yang lainnya. Caranya makan, ya, caranya mencari makan, ya, mungkin cara-cara hidup ayam semua, karena itu komunitasnya. Sampai dia sudah besar dan suatu ketika dia melihat bahwa di udara ada suatu burung yang besar, dia bertanya, "Itu apa itu? Itu siapa itu?" Lalu induk ayam itu mengatakan bahwa itu adalah burung penguasa langit, burung rajawali. Kita ini adalah ayam. Kita berbeda dengan dia. Padahal sebenarnya bukan itu. Bahwa rajawali itu adalah sebenarnya adalah juga penguasa angkasa yang hebat, bisa terbang tinggi di langit sana. Tetapi dia tidak sadar. Dan itulah yang dikatakan di sana, bagaimana supaya kita sadar bahwa siapa kita sebenarnya ini, bahwa bukanlah rajawali itu bukanlah ayam, tapi dia adalah memang benar-benar burung yang hebat, yang gagah perkasa bisa terbang. Demikian juga melalui teks Kejadian ini, kita adalah gambar dan rupa Allah, katanya di sini, bahwa mau menunjukkan, menyadarkan kita supaya kita menemukan apa kelebihan-kelebihan atau kehebatan kita, kita yang berbeda, bahwa kita ini sangat-sangat jauh berbeda dengan ciptaan-ciptaan Allah yang lainnya. Ya, ini yang mau. Yang pertama di sini, bagaimana supaya kita dituntun, dibawa, supaya kita menemukan atau menyadari gambar dan rupa Allah yang ada dalam diri kita. Ya, mungkin saja gambar dan rupa Allah itu sudah, ya, mungkin tidak lagi sesuai dengan apa yang dikehendaki oleh Tuhan. Kita ingat waktu Natal, ada kisah yang menceritakan tentang bagaimana seorang bapak yang dia dilukis. Bapak itu disuruh duduk dan dilukis oleh seorang pelukis yang hebat. Dan setelah beberapa waktu lamanya, beberapa jam melukis dan sudah selesai, dia serahkan lukisan itu kepada bapak itu. Dan bapak itu sangat kaget dan seakan-akan dia menolak. Dia heran karena dia mengatakan, "Bukan, itu bukan gambar saya," katanya. Kenapa? Karena di gambar itu ditunjukkan bapak itu penuh dengan kewibawaannya, dengan senyum, bermartabat. Dia ganteng, dia hebat. Lalu dia katakan bahwa itu bukan saya. Tapi pelukis itu mengatakan kepada bapak itu, "Bapak, sebenarnya seperti gambar inilah Bapak yang sebenarnya. Bahwa apa yang terjadi sekarang ini, bahwa itu sebenarnya adalah bukan Bapak." Artinya apa? Ternyata Bapak itu sudah jatuh atau jauh, ya, dalam kehidupannya yang membuat dia mungkin saja gambar-gambar itu sudah rusak oleh karena dosa, sehingga rupa yang sebenarnya dia itu adalah ganteng dan lain sebagainya itu oleh mungkin karena minum-minuman mabuk-mabukan dan lain sebagainya merusakkan tubuhnya. Kesadaran ini yang perlu, ya. Allah mau mengatakan bahwa kita ini dilukiskan adalah seperti pelukis tadi, yang hebat, yang berwibawa. Kita ini sebenarnya adalah yang bermartabat. Inilah yang dikatakan di sini, bahwa manusia itu adalah makhluk yang luar biasa. Yang kedua, kita lihat di sini bahwa siapa kita manusia? Kita ini adalah manusia yang sangat berharga sekali. Allah menciptakan kita sebagai manusia yang sangat berharga. Ini juga penting sekali pada saat sekarang ini. Ya, tadi saya membaca dalam, ya, iseng-iseng membuka kira-kira berapakah harga manusia menurut, ya, tadi dikatakan itu adalah dari sisi pandangan medis, ya. Kalau dari sisi mungkin tukang daging, ya sudah jelas. Ya, mahal pun daging, mungkin 100.000, kalikan dengan kilo kita, sudah jelas berapa matik-matiknya harga kita itu. Tapi dari sisi medis, saya kagum ketika saya melihat di sana catatan-catatan itu, tapi maaf, dalam tanda petik, harga tubuh manusia di pasar gelap, ya. Tapi perlu juga untuk, apa, memperbandingkan supaya kita sadar, kembali kepada kesadaran tadi. Jangan kita mengeluh dan lain sebagainya, kita merasa ini tidak berharga. Firman Tuhan katakan kita ini sangat berharga dan mungkin lebih dari apa yang dikatakan oleh tadi pasar gelap tadi. Kalau dalam pasar gelap tadi saya membacanya di sana tadi, katanya itu seperti harga manusia, harga organ-organ tubuhnya, paru-paru itu 4,2 miliar atau sekitar dikatakan di sana, ya, 200.000 dolar, ya. Ginjal 2,7 miliar, hati itu 2,1 miliar, ya. Dan juga jantung 1,6 miliar. sumsum tulang belakang, dan juga darah, dan sebagainya. Banyak, sampai di sana disimpulkan harganya itu rata-rata atau kurang lebih antara 8 miliar sampai kepada 7 miliar. Wah, ketika saya melihat itu, luar biasa sebenarnya bagaimana Tuhan menciptakan kita sebagai manusia. Sebenarnya itu aja sudah menunjukkan bagi kita bahwa kita ini sebenarnya sangat-sangat berharga. Ya, mahal. Ya, bayangkan, kita tidak pernah membayangkan bahwa kita memiliki, ya, harga yang sepantas itu. Ya, sampai lebih daripada 10 miliar. Ya, kalau saya sering katakan, kalau itu diuangkan dalam arti kata dibeli mobil, ya mungkin kita sudah mendapatkan mobil yang luar biasa sekali. Tapi Tuhan tidak beri mobil itu kepada kita. Tapi yang diberikan oleh Tuhan kepada kita adalah kesehatan. Ya, jadi jangan kita mengeluh. Ya, ada juga orang mungkin kalau tadi saya membacanya itu dalam negara-negara yang miskin, ya memang katanya itu dia mau untuk mendapatkan keuntungan dengan menjual atau, ya, memperdagangkan ginjalnya tadi itu. Dia mendapat, ya, minimal 1 miliar itu sudah dia dapat. Ya, tapi kita tidak yang seperti itu. Tapi sekali lagi, bagaimana kita menghargai dan melihat bagaimana sebenarnya harga kita sebagai manusia yang diciptakan oleh Tuhan itu lebih daripada itu. Dan bagaimana kita melihat ini dalam kehidupan kita, ini yang mau dikatakan oleh kitab Kejadian ini, supaya kita menggali dan mencari bagaimana sebenarnya kita ini sangat berharga sekali di hadapan Tuhan. Kita ini diciptakan itu unik. Semua kita berbeda. Punya pasti potensi, punya pemberian-pemberian, anugerah-anugerah Tuhan yang luar biasa. Hanya saja kita mungkin saja kurang menggalinya, kurang kita ini untuk mencarinya, apa yang diberikan oleh Tuhan itu. Bahkan kadang-kadang kita ini seakan menolak dengan mengatakan, "Allah itu tidak adil kepada saya." Tapi kadang-kadang saya justru di balik yang dirasakan oleh manusia tidak adil, di sanalah nampak bagaimana luar biasa agungnya Allah itu menciptakan kita, bahkan, ya, punya rencana yang indah bagi kita. Kenapa saya katakan seperti itu? Saya membaca tentang kisah Jimmy Geraghty, ya. Dia hidungnya itu besar. Dia bayangkan hidungnya besar. Itu mungkin kalau ada di tengah-tengah kita, mungkin anak-anak pun kalau lewat dia pasti akan menokoh-nokohi dia, ya. Tapi apa yang terjadi? Ketika dia berdamai, dia melihat dalam kekurangannya itu orang lain mengolok-olok, menokohi dia, dia berdamai, dia mulai tersenyum. Dia membuat lawak-lawak lucu-lucu, dan pada akhirnya kita tahu, Jimmy Geraghty adalah menjadi salah satu pelawak yang terkenal dan digaji, diupah itu cukup besar. Bayangkan bahwa yang dikatakan tadi itu dengan kekurangan orang lain, kekurangan itu justru menjadi yang membuat dia terpelihara oleh Tuhan luar biasa. Bahkan dia menjadi kaya. Dan itu terkenal. Ya, itu cara pandang bahwa manusia ini berharga. Jangan katakan bahwa, "Oh, aku jelek," dan lain sebagainya. Bahkan kadang-kadang, saudara-saudara, kita melihat bahwa ada hal-hal yang tidak sampai kepada pemikiran kita. Kita lihat luar biasanya rencana Tuhan. Ya, katakanlah itu kekurangan dalam hal kecacatan misalnya. Siapa tidak mengenal Sylvester Stallone? Ya, baca riwayatnya, luar biasa. Dia juga kan lahir, entah saraf apa, kita nggak tahu, tapi membuat mukanya itu kan seperti ada, ya, pokoknya rusak di bagian mukanya itu. Tetapi ternyata itu menjadi emas masa depan, walaupun melalui suatu proses yang panjang. Bagaimana justru akhirnya itu yang memacu dia untuk menjadi seorang artis yang terkenal. Ya, kita tahu film Rambo itu kan. Nanti kita coba lihat bagaimana kelahiran daripada Sylvester Stallone itu. Ya, dia itu kan, ya, cacat, tapi justru dari kecacatannya itu yang membuat dia menjadi luar biasa. Ya. Dan inilah rahasia-rahasia yang perlu di sini bersama-sama kita gali dan kita kaji dan mau kita lihat bahwa luar biasa, Allah itu adil dan luar biasa sekali. Apa yang diberikannya kepada kita ini, Dia ciptakan kita ini istimewa, berharga. Sekali lagi, luar biasa sekali sebenarnya. Ya, apa yang tidak berharga, bahkan itu sangat berharga. Apalagi ketika kita tadi katakan bahwa Tuhan itu adalah Bapa kita. Ada satu juga cerita itu tentang gubernur yang luar biasa di Amerika. Latar belakangnya kan dia anak haram, anak yang kurang dihargai melalui perkawinan yang mungkin tidak berharga. Dan dia sangat benci sekali ketika ditanya dia, "Engkau anak siapa?" Dan pada waktu itu pernah katanya pendeta mengatakan, karena pendeta baru, dia bertanya, "Engkau anak siapa?" Akhirnya dia itu, ya, semacam seakan sedih. Dia mau ke gereja dihibur dan dia nggak senang kata-kata itu, tapi dia mendengar itu. Tapi untung pendeta itu tahu, ketika melihat, ya, face atau psikologi daripada muka anak itu, sampai dia mengatakan, "Eh, anak, kamu adalah anak Bapa di sorga." Dengan kata-kata pendeta itu, "Kamu adalah anak Bapa di sorga," itu membuat dia termotivasi, terangkat bahwa aku ini adalah anak Bapa di sorga. Aku ini adalah punya Allah yang luar biasa. Jadi ini yang mau yang diperlihatkan kitab Kejadian ini. Kita ini adalah gambar dan rupa Allah yang katanya tadi di sini, sentudu ras tempasta, si menam seri ras kita, dilaki ras diberu, seri, setara, ya, gender. Kalau kita belajar tentang gender itu. Jadi ini yang perlu saat ini, saudara-saudara, ya. Bagaimana kita diajak melalui ini pesannya juga, supaya kita juga menghargai. Sekarang ini kita lihat dehumanisasi, nilai-nilai manusia yang kita lihat sangat direndahkan. Apa yang terjadi saat ini, saudara-saudara? Kita melihat demonstrasi yang terjadi oleh karena kematian George, ya, yang di Amerika itu. Itu kan adalah salah satu juga bagaimana cara manusia zaman modern ini kita juga melihat yang kurang menghargai daripada manusia sebagai ciptaannya. Dan itu adalah suatu tugas gereja, perjuangan. Ternyata perjuangan Martin Luther itu masih terus sampai sekarang ini. I have a dream. Ya, bagaimana supaya kita memperjuangkan nilai-nilai kemanusiaan, semua manusia itu, baik kulitnya putih atau hitam, rambutnya keriting atau lurus, adalah sama di hadapan Tuhan. Yang penting bagi kita, termotivasi kita. Sebagaimana Martin Luther King juga termotivasi. Ini yang perlu bagi kita. Mungkin kita ini kurus, mungkin ya bagaimana postur tubuh kita, itu tidak menentukan. Yang penting isi. Ya, Martin Luther King kan seperti itu. Ketika dia melihat tukang balon, dia katakan, "Bapak, ini bisa terbang enggak?" Balon warna merah diterbangkan. Warna putih bisa terbang? Ya. Ini pada akhirnya dia berkata, "Yang hitam ini boleh terbang ini ke atas naik." Tukang balon itu mengatakan, "Nakku, bahwa balon ini bukan karena warnanya, tapi karena isinya. Yang penting adalah isinya. Isinya yang penting, karakter kita." Dan inilah yang mau kita gali, karakter-karakter apa yang ada, yang kita memfotokopi atau memiliki sebagaimana karakter ilahi pada kita. Dan ini yang penting saat ini untuk memajukan diri kita pada waktu-waktu sekarang ini tentunya. Dan lebih daripada itu, sekali lagi, tugas kita adalah bagaimana menghargai nilai-nilai kemanusiaan supaya kita menghargai semua manusia yang ada di tengah-tengah dunia ini. Saya salut dengan Henri J. Nouwen, ya, itu seorang profesor, doktor terbang yang luar biasa dan terkenal, memiliki banyak tulisan atau melahirkan buku-buku, tapi pada akhirnya dia melayani satu orang yang bernama dengan Adam. Ada bukunya itu, Adam yang Kukasihi, ya. Siapa Adam itu? Dia adalah yang di kursi roda, yang mungkin cacat, tetapi dia melihat bahwa itu adalah gambar Allah, hingga akhirnya dia melayani Adam itu, sekalipun dia itu adalah seorang yang terkenal sekali. Di gereja Katolik pasti semua orang tahu Henri J.M. Nouwen itu. Ya, bukunya juga ada Pelayanan yang Kreatif. Tapi dia melihat dalam ketinggiannya itu tadi, dia melayani seorang anak, karena anak itu adalah gambar dan rupa Allah. Ini yang luar biasa, ini yang diperlukan sekarang ini. Dan yang terakhir, apa menjadi tugas kita, saudara-saudara, dari khotbah kita ini, dari teks kita ini, adalah dikatakan tadi di sini, "Ipasu-pasu Dibata manusia ndai ertuah bayaklah, janah nina, taluken doni enda, kuasai perik-perik ras isina kerinana." Jadi Tuhan tidak hanya menciptakan, tapi juga Dia memberikan kepada manusia, dan Dia menempatkan manusia di tengah-tengah Taman Eden itu dengan tugas, panggilan untuk memelihara. Ada mandat, ada tanggung jawab di sana untuk memanage, ya, untuk menjaga keberlangsungan daripada dunia ini. Dan itu juga tugas kita sebagai gereja saat ini. Ya, terutama sekali bagaimana kita ikut dalam rangka menjaga dunia ini, menjaga kehidupan ini untuk lebih baik, sebagaimana Tuhan juga katakan tadi di sini, semuanya itu amat baik. Dan kita juga demikian panggilan kita untuk menata dunia ini. Tugas manusia dalam dunia milik Tuhan adalah tugas kita bersama, terlebih sebagai gereja. Tentu dengan bagaimana? Dengan gaya atau cara-cara hidup kita. Ya, sekarang ini banyak yang hedonisme, konsumerisme. Inilah menjadi nasihat bagi kita, bagaimana supaya itu kita jauhkan sehingga kita menjadi anak-anak Tuhan yang bertanggung jawab menjaga keberlangsungan kehidupan di tengah-tengah dunia ini, terlebih pada saat sekarang pandemi COVID-19 ini, bagaimana supaya kita bersama-sama juga tugas panggilan sebagaimana juga dulu Allah menempatkan Adam di Taman Eden, ada larangan. Ya, sekarang ini juga bagaimana supaya kita taat kepada perintah. Ada larangan dan lain sebagainya. Mari kita itu bersama-sama untuk menjaga keberlangsungan kehidupan kita, sehingga kita menjadi orang-orang yang sehat dan juga bisa hidup, dan kita menjadi saksi di tengah-tengah dunia ini, sehingga dunia ini makin lebih baik dan lebih baik. Terpuji nama Tuhan. Amin. Mari kita berdoa. Bujur Bapa, ngaloken kami kataNdu. Kam Dibata si njadiken si nasa lit. Ngasup Kam jadiken kerinana, si gelap jadi terang, si la teratur jadi teratur, kerinana jadi sikap. Enda me si perlu iimani kami. Janah tepaNdu kami manusia, maun-maun la iakap kami, kami meherga. Tapi situhuna luar biasa kami selaku tinepaNdu. Saja ngenca kurang kami nggargarisa potensi kemampuan si iberekenNdu man kami. Ajari kami, kenca kami ndengkehken khotbah enda. Janah kami pe ikut ertanggung jawab guna pesikap doni si enggo itepaNdu enda, gelah jadi mehuli. Sebab Tuhan kami Yesus, reh kami nembah mungkuk ku adep-adepenNdu. Amin. Asa bancina, mari ras kerina kita tedis. Marilah ras-ras kita kerina ngakuken kinitekenta man Dibata, ninta dage. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh nge Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. E maka, mari sidengkehken sada puji-pujin i bas serayan GBKP Bogor nari. Segedang geluhku itemani Penebus. Labo kai pe lit si kurang, adi tanNa negu terus. Dame Surga lit bas aku, iusekenNa bangku. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Segedang-gedang geluhku, kubentasi kerina e. Lit si mberat reh man bangku, Ia penangisa. Labo pediatna dabuh, minter kal iangkatna. La bija keleng atena, lalap ijagaina aku, iban keleng atena. Terpuji gelar Tuhan arah ende-enden si enggo ipeseh man banta kerina. Seh me enda paksana kita ngendesken persembahenta. Marilah siendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, rikut ras pengakun keriahen ukurta, bagi si iakuken Raja Daud i bas Kronika 29 ayat 17 nina, "Kueteh maka Kam si nguji pusuh peraten, dingen meriah iakapNdu ras bangsa si ertutus ate. I bas pusuh peraten si bersih ras bujur, meriah ukurku merekenca enda kerina man baNdu. Janah kuidah kuga bangsaNdu si enggo pulung i jenda alu ermeriah ukur maba persembahen-persembahen man baNdu." Tupung sisehken persembahenta sipuji Tuhan, bas kitab ende-endenta 262 ayat 1 ras si peempatken, doni enda seh kal ulina. Mari radu ras kita kenana ertoto i bas doa sapatta, sekaligus sitotoken persembahenta. Toto kita. Tuhan Dibata, Bapa si ni Surga, ngataken bujur kami la erngadi-ngadi ku Kam. Tuhan, igejapken kami, alu gia suasana wabah korona si melanda enggo piga-piga dekah enda. Tapi keleng atendu tetap igejapken kami, masu-masu kegeluhen kami. E maka i bas bekas pemasu-masundu e, Bapa, sada bagin iendesken kami ka ku Kam, arah kami mereken persembahen kami. Alokenndu persembahen tan-tan anak-anakndu si enggo merekenca. Dingen ertoto kami gelah Tuhan ka dage si erse mulih alu berlipat kali ganda bagi kata si enggo padankenndu i bas pustakandu. Alu masu-masu usaha pendahin pencarin kami, kai si mehuli si ngena iakap Tuhan si lakoken kami. Labo hanya anak-anakndu si mereken persembahen enda, tapi pe dalam bentuk-bentuk persembahen si deban. persembahen tanda riah ukur, persembahen perpuluhen, bage pe anak-anakNdu si nggejapken pengataken bujurna, e pe kerina Bapa, ersemulih Kam, subuk i lit i bas Runggun Bogor, bage pe i bas Runggun Bogor Barat. Gelah alu bage kerina anak-anakNdu enda pe igejapkenna terus pemasu-masun Tuhan, maka malem atena erdibataken Kam. Jenari, o Bapa, ertoto kami man baNdu. Iendesken kami kecibal kegeluhen kami, baik kami sebagai pribadi lepas pribadi, keluarga, perpulungen, bage pe tentu gerejaNdu, bangsa ras negara kami enda. Tangkas mataNdu natap ngidah genduari, o Bapa, pergumulen tengah-tengah bangsa kami enda si seh ngasa genduari. Enda, Tuhan, kami tuhu-tuhu rindu pemulihen si rehna i bas Kam nari, khususna kerna dampak virus corona enda, si enggo melanda bahkan pe nderpa kegeluhen erbage-bage, e me kap itendengna ku bas kegeluhen kami dampakna. Kerina enda Bapa, la erleja-leja kami mindo, bagi ndube Kam nepa doni enda ras kerina isina jadi mehuli, bagem kuasaNdu e icidahkenNdu Bapa i bas paksa enda, gelah Kam banci memulihken keadaan enda Bapa, itepaNdu ndube doni enda mehuli, bagem pe cidahkenNdu ka, gelah bangsa ras negara kami enda mehuli jadina, mekuah kal ateNdu Tuhan. Gelah pulihken Kam bangsa ras negara kami enda, alu Kam makeken pemerentah kami, bage pe instansi-instansi si terkait, gelah kerina erdahin, radu ras dukungen masyarakat, ikut memutus penyebaran mata rante penyebaran COVID-19 enda. Lebih asangken si ertoto kami pe, tan-tan para dokter, tan-tan perawat, tenaga sukarelawan, kerina si erdahin bas medis, lako banci perpanjangen tanNdu, saluren berkatNdu, mereken kemalemen, penyembuhen man anak-anakNdu si enggo terpapar. Terlebih Tuhan ertoto kami, sebab seh ngasa genduari, lenga bo idatken kal enda kerna vaksin si banci enda nambari virus wabah corona enda. Bapa enda pe erdahin Kam arah para ahli, peneliti, gelah alu bage Tuhan, i bas waktu si lanai ndekahsa, obat tambar enda pe banci enda itemuken. Gelah alu bage Bapa, kemalemen, keriahen ukur enda jadi sikerajangen kami. Amin gia genduari melala protokol-protokol si harus ibentasi kami, tapi enda pe Kam si mbereken hikmat pengertin man kami, gelah kami pe njaga kesehatan kami, njaga diri kami, njaga lingkungan kami, tertib kami ikut mendukung program pemerintah. Pedauh kami mara bahaya nari, gelah kami pe mejuah-juah sehat-sehat kerinana, Bapa. Maka ertoto kami pe man baNdu, nandangi kerina anak-anakNdu, persadaken kami teruh keleng ateNdu, amin gia kami i bas rumah kami sekalak-sekalak, subuk Runggun Bogor, Runggun Bogor Barat, jamah kami sada persada, adi lit kami si kote, lit kami si sakit, dudurken tanNdu si melias, maka kami pe madan ras pulih. Terlebih pulihken Kam keadaan ekonomi kami, keadaan pendahin kami, keadaan aktivitas kami, terlebih-lebih gelah banci terpelihara kegeluhen kami. Bapa, mekuah ateNdu man kami, janah uga ge situasi kegeluhen kami, tetap semangat erpengarapen, sebab tek kami hari esok pasti akan lebih baik, janah lebih baik. Erkiteken Tuhan tetap erdahin seh i bas paksa enda. Bujur Bapa, enda me dage toto sembah kami man baNdu, iendesken kami kegeluhen kami, anak-anakNdu si kitik denga, si enggo mbelin, orang tua kami pe, si enggo lansia, kerina enda iendesken kami, maka ia pe malem atena erdibataken Kam. TambahiNdu kesehaten, gegeh, keriahen ukur, terlebih pe umur si gedang, maka alu bage Tuhan, tetap kami ngasup ngataken bujur ras meriah ukur. Terpuji Kam Bapa, enda me toto sembah kami, sebab reh kami man baNdu, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mari ras kita kerna tedis. Mari dage sipuji Tuhanta i bas Kitab Ende-endenta nomor 201, ayatna si pemena ras si peempatken, Malem Ate Tuhu-tuhu. Malem ate tuhu-tuhu si ernalem man bandu, Kam Dibata si njadiken langit ras doni. Mari radu ras kita kerina ertoto bagi enggo iajari Tuhan Yesus man banta, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami diur si lat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berelah perukurenndu ras kinitekenndu ipelimbarui Dibata, alu bage ngasup kam njagai dirindu, bage pe njagai persadanndu ras perpulungen i bas keleng ate. Guna si e alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari, si la terukuri manusia, elah ngarak-ngarak kegeluhenndu erpalasken persadanndu ras Kristus Yesus. Amin. Mejuah-juah, selamat wari Minggu, salam sehat man banta kerina. Salom.